على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wa inna ta'ala wa ta'ala tadhkura wa tudhkira wa istighfar wa ibadah wa istighfar wa uhasa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah wa du'a ila al-huda wa tilal al-khair irtiga wajhillah wa mardatihi وقربه سبحانه وتعالى فاتحة هذه النية ولكل نية صالحة وعلى من به يصلحنا صالحون ومشايخنا وعلماء ومشايخنا ما نرضي بسائر شيء وسيدنا وعلى ما نرضي أبونا والدتنا أسلمنا خير في نياتنا بنياتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم وعلومنا في علومهم وأخلاقنا في أخلاقهم وأسنادنا في أسنادهم ونستهدرهم أرواحهم طاهرة زكية الشريفة الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baca kita Al-Quran surah ayat ke-94. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma fasalatil 'iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Walamma fasalatil 'iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Laula an tufannidun. Laula an tufannidun. Qalu tallahi innaka lafi dhalalikal qadim. Qalu tallahi innaka lafi dhalalikal qadim. Falamma an jaa al-bashiru alqahu ala wajhihi. Falamma an jaa al-bashiru alqahu ala wajhihi. فارتد بصيرا فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا
كنا خاطئين قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم إنه هو العليم الحكيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك ذلك من
وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين إن هو إلا ذكر للعالمين صدق الله العظيم يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أكرم الخلق من لمن علوض به سواك عند حلول للحادث العالمين يا حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ولن يضيق الرسول لله جاءوك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم يا حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فأل رحمة ربي حين يصيبها تأتي على الحسب الإسيان في الكسب يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه فاتحة يسر الخطوة والنور صفات النصوص صالح الجسد والروح وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأنصاره وأصحابه ثم إلى أرواح الأنبياء والمرسلين وأولياء والشهداء والصالحين والأئمة المجتهدين والعلماء العاملين جميع سادتنا العلويين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها بالله خصوصا مؤلف هذا الكتاب
الإمام الشيخ نووي بن عمر الجوي والبلد الإمام حفيظ جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي عثمان بن عبد الله بن أكيل بن يحيى سيد الوالد بن عبد الرحمن بن السجاد بركة بن محمد مسلم وصوله وعمره والأستاذ الحبيب علي بن عبد الرحمن السجاد وصحبه الدين بن محمد بن سيف الزهر بن عبد الرحمن السجاد وخصوصا المرسولي بن نصر المبارك برهاني بن برهاني إسماعيل الرحمن بن الشيخ الرحمن يزيد المهاجر في حسب الله وإن الله ورسوله وأمرهم والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين أن الله تعالى يغفر لهم ويرحمهم ويجعل الجنة مثواهم والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Kita ada di halaman 59. Qala alaihi salatu wassalam law anna bani Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam. Salatu wassalam. Bersabda Nabi alaihi salatu wassalam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Law anna andai kata sesungguhnya Bani Adam, anak-anak manusia, alimu, mereka mengetahui kaifa, bagaimana adabul qabri, adab kubur itu, ma nafa'uhumul aisyu, niscaya tidak memberikan manfaat kepada mereka kehidupan di dunia. Fata'awwadu, maka berlindunglah kalian billahi kepada Allah Al-Karim yang Maha Pemurah, min adabil qabril waqim, daripada adab kubur yang sangat berat. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, ma min abdin, tidaklah dari seorang hamba, yamurru, dia melewati di qabri rajulin, di kuburan seseorang, kana ya'rifuhu, yang dia dulu mengenalnya di dunia, fayusallimu alaihi, maka dia ucapkan salam atasnya, illa, melainkan arafahu, dia mengenalnya, waradda, dan dia menjawab alaihi, atasnya, assalam, salam. Waqala alaihi salatu wassalam, dan bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, ma min muslimin, tidaklah dari orang muslim, marra, dia melewati di qabrin, satu kuburan, min maqabiril muslimin, daripada kuburan orang-orang muslim, illa, melainkan qala, berkata, lahu, kepada orang muslim tersebut, ahlul kubur, orang-orang yang di dalam kubur, ya ghafilu, wahai orang yang lalai, lau alimta, seandai kata engkau tahu, ma na'lamu, apa yang kami ketahui, ladaba, pasti akan meleleh lahmuka, dagingmu, ala jasadika, atas jasadmu, wadamuka, dan darahmu, ala badanika, atas badanmu.
bis-shawab, rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq an-nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa 'adama naf'abi wa bi barakati hudurihi wa bi lutfi ad-darain amin radhiyallahu anhum wa qala radhiyallahu anhum. Bismillahirrahmanirrahim. Segenap jamaah musalla al-anwar, orang tua yang sama saya muliakan, para asatidz yang saya hormati, dan jamaah sekalian, dan ibu-ibu lainnya di belakang ada, alhamdulillah. Mudah-mudahan yang hadir semuanya, hadirin dan hadirat, Allah berikan sehat walafiat, berikan panjang umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah kuatkan iman dan Islam kita, berikan istiqamah dalam taat ibadah kepada Allah sampai akhir hayat kita. Mudah-mudahan Allah wafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Kita lanjutkan bacaan kitab kita di sini, masih berkaitan tentang bab yang ke-30. Fi fadilati dzikril qabri wa ahwalihi, tentang keutamaan ingat kubur dan keadaan-keadaan di dalam kubur. Kita lanjutkan. Nabi alaihi salatu wassalam, beliau bersabda, lau anna bani Adam, seandai kata anak-anak Nabi Adam, anak-anak manusia, kita di semua ini, alimu kaifa adzabal qabri, mereka tahu, mereka ngerti bagaimana itu azab kubur, tahu, ngerasain ya tentang azab kubur, ma nafa'ahumul aisyu fid dunya, maka tidaklah, niscaya tidaklah memberikan manfaat kehidupan di dalam dunia. Udah gak nafsu lagi hidup di dunia, ya mikirin mana kubur. Ya Allah, kubur gimana ya, imma raudhah min riyadil jannah aw hufrah min hufarin. Nah, kubur itu kata Nabi ada kalanya bisa menjadi taman-taman surga, bisa juga menjadi lubang daripada lubang api kuburan yang kita bakal kembali ke alam kubur. Bahkan keranda jenazah tuh lagi dalam sholat ya, keranda itu ya, kalau bahasa Arabnya ada janazah, ada jinazah. Kalau janazah orangnya, jinazah kerandanya, antara fathah sama kasrah. Itu jinazah, itu keranda, lisanul hal, kayak dia nih ngomong begini sama kita. Ya, idza hamalta, ya idza hamalta janazatan aiqanta, ya annaka ba'daha mahmul. Kalau engkau mengusung jenazah pakai keranda, yakin suatu saat engkau bakal diusung gitu. Jadi emang kubur kita bakal balik ke alam kubur. Itu tempat yang udah pasti, mau kagak mau. Di dalam kubur tadi Nabi mengatakan ada kalanya itu kubur bisa menjadi raudhah min riyadil jannah. Ini harapan kita, menjadi taman surga. Ada kala juga yang kita ngeri ini menjadi azab kubur. Bahkan dijelasin azab kubur yang paling ringan adalah dhabtatul qabr, himpitan kubur. Azab kubur paling ringan. Azab kubur
paling kita nggak usah yang berat dulu, yang paling ringan. Gimana sih adab kubur dalam paling ringan? Kita nih orang yang diadab dalam kubur, yang kita mudah-mudahan kita jadi raudhah min riyadil jannah. Orang yang diadab dalam kubur itu kalau dia mendapatkan siksaan paling ringan, dia dihimpit. Dan dihimpitnya bukan begitu, bukan dari kanan ke kiri, tapi dari atas ke bawah. Itu adab yang paling ringan. Apalagi yang paling berat. Makanya Nabi mengatakan nih, kalau engkau tahu tentang adab kubur, udah nggak nafsu lagi, pengen macam-macam di dunia, pengennya ngapain? Ibadah. Kita ini kan masih demen leha-leha, masih demen nunda-nunda sholat, karena kita lupa dan kita nggak begitu ingat kita masalah alam barzakh dan masalah kemana. Kita selalu kepedean, kita bilang gua masih lama gitu-gitu. Ya, ada satu ulama dalam syairah mengatakan, ya, orang yang lalai tentang masalah kematian, hati-hati. Al-maut ya'ti baghtatan. Nanti mati datang tiba-tiba, nggak pakai bilang-bilang lagi, nggak ada notifikasi lagi. Tiba-tiba datang aja kita. Ya, wal qabru sundukul amal. Dan kubur adalah sundukul amal, tempatnya amal, tempat balasan amal kita dalam kubur. Kalau kerjaan kita di dunia baik, di kubur menjadi raudhah min riyadil jannah. Ya, ya man bi dunya mustaqal, wahai orang yang disibukkan amal dunianya, qad gharrahu tulul amal. Itu mereka itu telah ditipu amal angan-angannya, sama keinginan-keinginan dunianya, pikirin dunia, gimana pengen punya rumah, pikirin dunia sampai lupa namanya kita bakal masuk ke alam kubur. Begitu. Jadi Nabi mengatakan kalau ente kita ini tahu tentang masalah adab kubur, kita udah nggak nafsu lagi, hidup nggak pengen macam-macam lagi, nggak pengen lihat yang macam-macam lagi, cuman pengen fokus ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad itu dalam salah satu kitabnya, ya, jadi beliau ini banyak ulama-ulama di saat itu pada nanya sama Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, dan jawaban-jawaban Habib Abdullah Al-Haddad dicatat sama Habib Ahmad bin Zaid Al-Habsyi. Habib Ahmad bin Zaid ini pengarang kitab Risalatul Jami'ah. Dicatat setiap ada orang minta fatwa sama Habib Al-Haddad, dicatat Habib Abdullah Al-Haddad. Beliau bilang kalau saya nggak malu, ya, Habib Haddad ini, masya Allah ya, berhak beliau menjadi mujtahid mutlak sebenarnya. Seandainya kata pengen membangun madhab sendiri, beliau berhak karena keilmuan yang luar biasa Habib Abdullah bin Al-Haddad. Setiap fatwa yang beliau keluarkan itu dicatat sama Habib Ahmad bin Zaid Al-Habsyi, murid utama Habib Abdullah Haddad. Dan jadi satu kita. Di antara pertanyaan orang-orang datang sama Abdul Haddad, di antaranya bagaimana Habib kita ini berat untuk ibadah, susah istiqomah. Di antara obatnya adalah ingat mati. Orang kalau ingat mati bakal lempeng mulut, semuanya ibadah mau. Dan kita lanjutin. Fata'udhu billahil karim min adabil qabril waqim. Oleh karena itu, karena engkau tahu adab kubur itu dahsyat luar biasa, maka berlindunglah kalian kepada Allah yang Maha Pemurah daripada adab kubur yang berat. Al-Waqim Al-Taqim, yang berat. Maka kita bisa baca itu, Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri wa min fitnatil mahya wa min fitnatil masihid dajjal. Ya. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, ma min 'abdin yamurru bi qabri rajulin, tidaklah ada seorang hamba yang melewati kuburan seseorang, karena ya'rifu fid dunya, yang dulu dia kenal di dunia, di kuburan saudara kita, kuburan teman kita, kuburan orang tua kita, dia kenal sama kita. Summa
Fayusallimu alaih, kemudian nih orang yang lewat di kuburan orang yang kita kenal dia ucap salam. Assalamualaikum darul qaumil mu'minin lakum lana salam wa insyaallah bikum lahiqun. Assalamualaikum, ya, baca salam. Assalamualaikum darul qaumil mu'minin lakum lana salam wa insyaallah bikum lahiqun. Itu ucap salam. Itu yang di dalam kubur orang yang kita kenal, ya. Illa arafahu, katanya. Itu yang kita ucapin salam, dia kenal kita. Oh, ada fulan datang. Waradda alaihi salam, dan dijawab salam kita bagi assalamualaikum waalaikumsalam. Cuma kita nggak dengar jawabannya. Kalau kita dengar, kabur. Waalaikumsalam, oh penting kabur. Ya. Gitu. Jadi mereka ini, ya, orang-orang yang sudah meninggal dunia, ya, mereka dengar ucapan kita dan mereka juga bisa jawab salam kita. Sunnah menjawab salam. Ya. Dan kita lanjutin hadis yang terakhir. Waqala alaihi salatu wassalam, bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, ma min muslimin, tidaklah dari seorang muslim marra bi qabrin, dia melewati kuburan, min maqabiril muslimin, daripada kuburan muslimin, illa, melainkan qala lahu ahlul kubur, orang-orang yang ada di dalam kubur, dia mengatakan begini nih sama orang muslim yang lewatin kubur, ya ghafil, wahai duhai orang yang lalai, lau alimta, seandai kata engkau tahu, ma na'lamu, apa yang kami tahu tentang adab kubur, tentang keadaan kubur, ladabalah muka ala jasadika, pasti akan meleleh itu kulit daging-dagingmu di atas jasadmu. Saking seremnya dengar ada kubur. Wadamuka ala badanika, dan saya akan meleleh juga, ngalir juga, netes juga darahmu di atas badanmu. Arti saking seremnya tentang masalah ada kubur. Bahkan ada orang, ya, Nabi SAW mengatakan di sini, ya, ada orang yang diadab di kubur gara-gara hal yang sepele. Nabi SAW dia mengatakan, tanazzahu anil baul fa inna ammata adabil qabri minhu. Kalau kencing, tanazzahu, biar bersih, biar tiris, biar rapi. Fa inna ammata adabil qabri minhu, rata-rata orang diadab dalam kubur gara-gara kencingnya nggak rapi, istinjanya nggak beres. Oke, penting masalah istinja kita pelajari gimana cara kencing, gimana cara cebok yang benar. Nanti ada istibro, ada dirham, ada later, ada diurut, kita punya kemaluan. Biar tiris, biar tuntas. Banyak orang adab kubur gara-gara masalah kencing. Coba tuh kita ke rest area mall, orang kencing pada diri, tinggi. Dia kagak ngerti tuh. Sebelum dia, kan kita nggak tahu ada orang ngerti masalah istinja apa enggak. Ya, dia kencing, dia sembarangan, ciprat kemana-mana, tangan kita nempel, habis itu kita sholat, berantakan. Ya, itu gara-gara apa tuh? Ini kadang-kadang kita sepele ini masalah istinja. Tapi kata Nabi, banyak orang diadab di kubur gara-gara masalah cebok istinja. Ya Allah, ya. Imam As-Samarqandi beliau mengatakan, man arada an yanjuwa min adabil qabri fa alaihi ay yulazima arba'ata asya' wa yajtaniba arba'ata asya'. Kata Al-Imam As-Samarqandi beliau mengatakan, siapa orang yang pengen selamat daripada adab kubur, fa alaihi, maka hendaknya dia ayulazima arba'ata asya', dia lazimkan selama hidup di dunia 4 kerjaan kalau pengen terselamatkan daripada adab kubur. Wa yajtaniba arba'ata asya', dan dia juga harus hindari 4 perkara ini selama di hidup di dunia. Kalau pengen diadab sama Allah di alam kubur, hindari 4, kerjain yang 4. Yang kudu dikerjain, amal arba'atul lati yulazimuha, yang 4 yang harus kita kerjain, lazimin, istiqomah selama di dunia biar kita selamat daripada adab kubur. Pertama, muhafadhatus sholawat, jaga sholat yang 5 waktu, jangan disembarangi, jangan disepelekan. Ya,
Itu di dalam kitab Al-Qirtas beliau bahas di juzuk kedua itu masalah di antara bin asbab, di antara sebab-sebab mati suul khatimah at-tahawun bis shalah. Nyepelekan sholat, ntar dulu masih jam baru isya baru azan. So nyepelein biasa nyepelein sholat yurisu suul khatimah. Itu bisa menyebabkan orang mati suul khatimah. Nauzubillah min dzalik. Minimal kita azam dari Allah, saya nggak bisa sholat ya Allah tuh nih baru pulang capek banget di sana, ntar saya pengen sholat di jam 8. Ada azam, ada tekad kuat pengen sholat. Kalau kita nggak ada tekad kuat, kita belum sholat isya, kita udah meninggal dunia, kita termasuk orang yang ninggalin sholat. Apa di antara bahaya buat orang ninggalin sholat? Kata Sayyid Ahmad Zain Dahlan dalam kitabnya Arba' Rasail, beliau mengatakan orang yang ninggalin sholat, mengutip hadis Nabi, beliau mengatakan orang yang ninggalin sholat, man taraka sholatan muta'ammidan, ya, bari'at min dimmati Muhammadin, ya, orang yang ninggalin sholat 5 waktu sengaja-ngaja terbebas daripada jaminan Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad udah gak mau urusin lagi orang yang suka ninggalin sholat. Bayangin kalau kita meninggal dia belum sholat. Makanya minimal kita diajarin, minimal kalau kita belum bisa sholat di awal waktu, minimal ada tekad kuat. Ya Allah, saya pengen sholat ntar jam 8 ya. Baru pulang kerja capek banget ini, mau makan dulu, mau ini dulu. Misalnya kita manusiawi itu kan belum bisa disiplin 5 waktu. Ya harus di awal minimal ada azam. Ya Allah, udah waktu zuhur ya Allah, saya belum, masih ngantuk banget karena jam 1:30 baru sholat. Minimal begitu ada azam. Kenapa memang tadi kalau nggak ada azam, nyampe umur kita meninggal dunia, kita termasuk ninggalin sholat. Orang ninggalin sholat sengaja-ngaja terbebas daripada jaminan Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad udah nggak nolong kita lagi, dan yang kita harapin sahabat Nabi Muhammad nolong kita. Itu diantaranya itu. Pertama, sholat 5 waktu jaga. Kalau pengen terlambat daripada azab kubur. Yang kedua, sedekah. Biasain sedekah walaupun dikit. Lantas tahi an i'ta'il qalil. Jangan malu ngasih yang sedikit kalau memang yang ada segitu-gitu doang. Nah, kita kagak ada banyak ngasih yang sedikit. Ya, pas lompongan ada kotak amal di kantong ada warna biru, warna hijau, warna abu-abu. 20.000 yang keluar yang mana? 20.000. Ya, tapi nggak apa-apa, masih lumayan ya. Tapi ya daripada kagak mendingan ngasih yang sedikit. Loh, pertama soal yang kedua, soal yang ketiga qiraatul Quran. Orang yang pengen terselamatkan daripada azab kubur, lazimin baca Quran. Kita umat Nabi Muhammad udah banyak ninggalin Al-Quran. Maulid di mana-mana rame, baca maulid hebat, gayanya kayak habaib. Wah, baca Quran kagak, ya Allah. Ada kira-kira. Itu di Hadramut, kata di Hadramut itu mereka Quran nggak ditinggal. Ya baca hizb Quran tuh kudu, nggak boleh lewat sehari nggak ada kata-kata baca Quran. Kadang anak muda kita ya namanya anak muda yang memang kudu diarahin. Maulid bisa bacanya jauh banget. Oh apa maulid mau siap hari baca? Rombongan dia vokal lagi, bacamu lama-lama apa itu? Apa? Biar Quran jadi baca. Quran ini penting, ya. Quran minimal kita ya di dalam hadis jangan sampai sehari enggak baca 100 ayat. Ada yang lebih ringan lagi 10 ayat. Minimal sehari jangan kurang daripada 10. Man qama bi asri ayatin minal Quran lam yuktaqil ghafilin atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang baca Quran walaupun 10 ayat, dia bukan termasuk orang yang lalai. Minimal 10 ayat. Apa susahnya 10 ayat? Bisa ingat. Ya insya wa kasratul tasbih. Yang keempat, amalan yang kita kudu kerjain selama di dunia biar kita selamat daripada azab kubur, kasratul tasbih, banyakin baca tasbih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallah subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Kalimatani khafifatani 'alal lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Banyak dibaca tasbih ya.
Fa inna hadhil asya'a tudhi'ul ghabar wa tuwasi'u. Ini amalan 4 ini, menjaga sholat, sedekah, baca Quran, baca tasbih, itu dapat menerangkan kuburan yang kelihatan gelap, diuruk sama papan gelap itu, gelap entar jadi terang itu kuburan. Ya, wa tuwasi'u, amalan-amalan ini bikin kuburan kita luas. Dan yang kita kudu hindari ada 4 juga. Pertama, wa amal arba'atul lati yajtanibuha fal kadhibu. Pertama, jangan biasain hidup di dunia jadi tukang bohong. Janji-janji bohong, zaman politik. Janji nanti ya. Bohong tuh, bohong bikin orang diangkat dalam kubur. Hindarin bohong. Wal khianat, jangan khianat di dunia, jangan suka khianat. Terus wan namimah, jangan suka jadi orang provokasi. Apa provokasi? Ngadu domba, provokasi, kompor kata orang Betawi. Ya, teman kita adu dia berantem tuh namanya namimah. Ya, jangan tuh. Wal baul, ini tadi. Kalau pengen terselamatkan daripada adab kubur, kalau lompongan kencing dia rapi istinjanya, amalin sunnah Nabi, duduk sholat. Istri kita nih laki-laki, apalagi perempuan, duduk kalau lagi kencing. Ya, kalau yang godol aja nggak mungkin diri. Ini biasanya kencing nih, laki-laki nggak boleh popot, kencing aja. Jadi kencing biar rapi, buka semuanya. Pilih kamar mandinya, nggak usah yang kiri. Yang kiri itu banyak syaknya kita nanti. Dari kamar mandi buka celana kita kencing dengan enak ya. Tanahnu diderhami, diurut biar apa? Biar tuntas. Nah, ini diantara yang kita harus hindarin agar kita selamat daripada ada kubur. Mudah-mudahan manfaat buat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alhamdulillah ala barakatillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu salamun alayhi ya rabbi ashani wa daraji ya Rasulullah. Salamun alayhi ya rabbi ashani wa daraji ya Rasulullah. Salamun alayhi ya rabbi ashani wa daraji. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.